Peni nali tum phala so video long na ke than ponji la bangke APSC pen kapik lang pon awareng warsai puthak sinang than pachini ponik po la pendak ST Hills satum fan stame penan apu sa vacancies to la sinali tum na so video la bangke kecheng pen kijut an lang ponik on la lopote nali tum klar dagalam bangke chini ponik po nali tum na so YouTube channel long nang kahumri milang pulte ka chinghon pen nali tum subscribe ingon adung head bell arjan thekloi hodak stame nali tum berpon hik der non la pen nali tum jong si kaprek update jong si kilang jining hang mate kilong jining hang pola tangte nali tum WhatsApp group la pen Telegram channel long nali tum nang join don igon tangte non APSC pen copy over eng warsai si kapik lang pon ma la so details non lang pon nang tangte pathek pen non chithan pon nang APSC CCE Recruitment 2024 aputhak le la pen nali tum video la bangke kicheng pen kijut an lang ik edit ti sinali tum details mate klar daga lamba nali tum chini pon ik mate thek pon long le ti lo la sinali tum kicheng pen kijut an lang iklo pulte nali tum dak details mate klar daga lam la bangke chini pon ikpo la pen nali tum la so video la bangke kicheng pen kijut an lang dak ST Hills mate ili inglong aso atuma fans tameda apu sa vacancies do la sinali tum la so video la bangke nali tum lang ikvek ngon la pen exam amen la bangke CEE exam lo 2024 la pen dak total post vacancies la bangke 235 andak people iglo la pen dak organization pon la bangke APSC mate Assam Public Service Commission ahin pen lo qualification kinangji labangke graduation sinang ikpo lapen ka apply nangji labangke dak online si apply nangpo application fee dak tok pona ting polo de 297.20 paisa sitame category wise pen sidak application fee bangki pinangji la sinali tum thek ponlong ikpo kan an ma ST Hills atum kipidu nangji la so details tamenani tum non thek ponlong ikpo lapen ka apply ki chengpon labangke 18 May pensi dak chengpon po lapen last date labang ke dak nalitum thek ponlong igji 1st June 2024 si last date lo la seda Assam Public Service Commission hin bensta meda official notification release ponlo mean examination of combined competitive exam mate CCE 2023 for the candidates who have been shortlisted on the basis on the parliamentary exam of recruitment to the various service posts. The candidate who are eligible as per the official notification of the commission will be able to submit their online application on the official portal within the last date of application. Lasik ningke hang abang fitum jogdonon the official da notification along details alam bang tok pono nani tumodak thek ponlong ikpo la penon prabjin ben chethan ponlo na name of post labangke the combined competitive exam 2023 kedam tang aningkan hotsi laso notice bang dak piklang ponlo mate exam bange lapen name of organization labangke Assam Public Service Commission hin pensi dak piklang ponlo lapen type of exam labangke main exam number of post kadu kabe pen dak 235 an people la song bong pen dak unreserved labangke 107 an people lo lapen OBC atuma fan 73 lapen SC atuma fan dak 89 people lo la son dak si ST plans atuma fan stami dak 24 an post bang people lo ST Hills mate inglong akhaya tum fan dak 13 an ki people do lapen PWB dia candidate tum fan 9 lapen la son dak si dak ex serviceman atum do pulte dak 11 an post bange thakpon iglo required qualification kinangji labangke the candidate who have appeared in the APSC CCE prelims exam 2023 la se candidate atum kedam tanganingkan la APSC CCE exam along kitok mate ke pass atum abang sila so awareng warsai labangke jogdon long ikchot po lapen nalitum ka submit nang ji labangke online se submit nang ikpo lapen age limit labangke 21 pen 38 years atang bong molam tumsi jogdun long ikpo lapen dak relation dak pipon lang category bangke OBC MOBC atum 3 years SC atum 5 years
ST plans atuma funds tame dak plans atum funds tame 5 years lapen ST hills atuma funds tame dak 5 year lapen PWD atum fund 10 years an dak pipon iglo lapen age labangke metric mate SSLC admit card along pensi pangbar pon ikpo lapen hala sorta pencing barnang pu lapen other details mate kapre details ke tok pon labangke lason lo dak nationality labangke as citizen of India nang po lapen ke flying online lo residency labangke Assam pen Assam arlo kedo atum anchodi regional language the Assamese lapen kapre language tribal state mare district language labang use pon me employment exchange labang ke kinang iksor lo lapen small family norms mate declaration of form la so forms tame sami dunangji labang ke kinang sot helpline number nalitum dak thek polongji dak call pens tabe nalitum details salam labang ke nalitum chini ikpo lapen exam fee langdam lo purote ladak general atuma fan mate ka apply fee ki pinangji labang ke 297.2 pesa labang ke general lo schedule caste atung 197.20 pesa schedule tribe atung 197.20 pesa OBC MOBC atung 197.20 pesa PWBD candidate 47.20 pesa Omen atung 47.20 pesa an pinangpo lapen nalitum la so article long wang pens tame ling long exi lapen adet important adet labang ke son lo da 18 May 2024 benzi ke fly bang cheng pon pon lapen application last date labang ke 1st June 2024 si last date lo exam pon ji labang ke July chiklo si exam pon ikpo lapen ke fly link da active pon pelang apor nang le lo pole da active pon ikpo notification nali tumhan pathek pe nili na peklang pachini pon ikpo mate nang than pachini pon ikpo screen along nalitum thek pon long exi notification alo la solo nili nalitum afan telegram channel lapen whatsapp group along stami send pon ikpo lapen nalitum la so advertisement alo lang deadline nalitum jogjis tami jogduni kon lapen la so advertisement along kinang so sod alam stami dak penan ki tok pondo la sinalitum lang pami penle jogdun ikon lapen la so video nalitum kan masterun serego karbieng long aras tami pachinik nang lapen palai nang la sipinia video long la anling ton pon lo nang Domi thak me kadu kave Karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do an fans tame nili hinpen KARDOM.